Lakha Sirkep Amreng Constituency APHLC Rachari Asong Atum Leaders Turn Vision into Ideas and Ideas into Action pu ATP N Ponsi Jitini Pai Crepe Horni Jirikendeng Auditorium Holalong APHLC Amreng Constituency Committee Atum upon 1-day leadership training Kipipon. APHLC Amreng Constituency Committee Amaipu Lovelin Hanse Kacharipon Amailong Central Committee Pen Sarkirirong Par Kongchunbang Central Committee Law Secretary Samson Teron Sersing Bay Central Committee Youth Secretary Kursing Timong Central Committee Organizing Secretary 20 APHLC Wothatlang So Maipu Bikrom Hanse Lapen Arisang Hotum Chetong Dunsi RD Dojot Pen Mai Pichun Ponlo Labang So Mailong Traditional Village Council Kosonsi Karbianglong Arlo Kiseng Nangjima Labang Soputhak Law Secretary Samson Teron Pen Than Kachinipon Lapen halapu 20 nom by thalang so LA amai pu Bikrom Hanse penta Karbianglong alongke ki ongtung aratum kopia potsi long le pata ki long le dedma la soputhak sitame than pachini dekang Lapen labang so amai long halapu APHLC Amreng Central Committee long Klembang Borsing Ronghang Lapen Beauty Killing Pia Sopo Marson Ronghang Kiso Non Dimapur CIHSR Referral Hospital along si Kiso Chilangbo Labang so si kachilang along APHLC Amreng Constituency aradatumta nin keme pen tangka chirungsi keso kachelang along kacharap tunchi aphan chisik pon ikan tum keloma pusin itu mathala lasi leader yang si exercise tekhe bang blote lake ilitum rada tum ke jatta chunun ilu lasi kimisen leader pan itum elect teknji ingoi teknji rada tum ning chepaning ding pen uthot itum kimisen leader khe phan karja phai bang khe longli aphan alang li karja pi hai bang halai pan si tum lang nang kop lain lo ni tum bachining tum age non amat gel tum longle pata ni li mata longle lang nang li tum rat tum an le longle chakali ni tum leaders tum anta longle pata ke longle ang sil people pc hai hedet ako sla pi hai bu ko malo kaning je tuke cm tul ram rong hang khai ma se kaning je longle pata pp kar beng long rar pa bapen ka kapra political party tum bjp da congress tum bangke dak amrenga constituency aloke rong kiluji to yat to po bangga porchi padam thapnang nelo nili pui bangke ako rata tum deng delo nono bangke ke dotang congress a bjp tuman sitame nono bangke APHLC long ke bang labji phanse non bangke chisik tanglo aben amreng constituency bangke dak dangerous zone nili pui bangke dak second position ke non angtan ke bang kebi ke chetum bihari um sinona pleng salo mati asi dak ke to inglong sotum karbi laban khasiat tum ben chenglok kapre inglong sotum bangke hala BJP congress hala national party long bangke dudun de ji phanse elin pan chuning rilo pen APHLC long ke bang labji lake lo long da pulo pen aron along ke specific jong dak nei jong dak de non traditional village development council puke pula panchayat traditional development village council holake kebe ke che tumlo bang ning kansuri hinia prang si bang hala dak ka establish lasin nona bang ke hala draft bill itum lang donlo pulo tangte hadak approvision ke itum inglong akhe funded kali oblique pudoi hadak ho the scheduled tribe oblique other community puke tok dok other community pote kebe ke che phando lake ente sarbasan se ki irvek nahi la karbialam pe nang po non pur elo ala sherwan cap already parliament rajya sabha long si bill elu lake APHLC ake hai sar jai ka thar alangli si ki tok jir pendolo dak pen labang so sherwan cap a bilong akaprek tribe tum handa 6 dola teng pen la tuman include ponang ji athela tumda identity ki padover ji phan angthe ki padover phan ke dimasa tum phan ke salai yaru pulo raji nai sokho pulo kuki dama tulsung waisa pulo siam to manke mokpum hum chahuban pulo lapen lason si khadors basnong pulo lapen la poson si rengma dumda bang methang alam bendolo lasi identity ilitum ki pado verja phan pulo tangte ilum hala village council tami judicial system kang sai aron an tami ilitum alam men si tu irlap nang Jirikindeng pen Samsung Ti Karbianglong live